67,6 million koruuninik nunatsinnut naleqarpoq. Aningaasalli taakkua iluatsilluartumik atorneqarsimapput. Arctic Winter Games 2016 iluatsilluartoq arlalinnit nalilerneqarmat. Isumaqarpunga unneqqarissumik nangaanngilluinnarlunga oqarusullunga iluatsilluinnaqqissaartutut nalilerusullugu. AWG 2016 pitinnagu allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qimmit nappaataat qeqertami qimmeerpassuit ukiup aallartinnerani toqqutigisaat Avannaata Qimussersuaqarnerani siaruaatipiloornissaa uumasut nakorsaata aarleqqutigaa. Sermitsiami tallimanngormat saqqummersumi taama allaaserineqarpoq. Tamannalu pissagaluarpat nappaat qimmeqarfiusunut tamanut siaruaateriaannaavoq. Avannaata Qimussersua 2016 ima kivinneqarluni Uummannami ullut 19 qaangiuppata eqqunneqarumaarpoq. Qularnanngitsumik qilanaartorpassuussapput. Qilanaartulli akornanni uumasut nakorsaat ernumaneruvoq. Det, jeg frygter, det frygter jeg altid, når mange Taanna aarleqqutigiuaannarpara qimmeqpassuit ataatsimuussagaangata. Tassa qimmit nappaataata tuniluutipiloorsinnaanera. Kalaallilli Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq eqqissisimaneruvoq. Avannaata Qimussersuani atorunnaarsinniaraara imaluunniit suna pigaa oqarnittut ukiut 30-nngulersoq uertatigaassaani qimussersuaqalerpoq. Tassani ataasiarlutaluunniit angallanneqarnermik uippakajaarnermik pissutigalugu suli nappaalanerani toqaqarnikuunngilanga. Qimmit nappaataat pineqartoq qeqertami qimmit 80-it qaammatit marluk matuma siorna toqqutigaat. Qimmillu imaatigut silaannakkullu angallanneqarnerminni uippakajaalertillutik nappaat taanna nappaatigilersinnaasarmassuk siaruaatipiloornissaa uumasut nakorsaata ernummatigaa. Det er jo noget af en katastrofe. Ajorluinnartumik kinguneqarsinnaavoq. Qimmimmi ataasiinnaap qimmeqpassuit sumi tamaneersut tunillassinnaavai. Qimmillu angerlamut apuukkunik tunillaassuisinnaapput. Qimmit nappaataat qeqertami januaarimi toqqutaareersorlu qimmit qeqertamiittut marsip 20-ata tungaanut suli mattussimaneqarput. Tamannalu aamma peqqutigalugu qeqertarmiut Avannaata Qimussersuanut peqataatitaqannginnissaat siulittaasup siulersuisut unnummut ataatsimiilerpata siunnersuutigissamaarpaa. Ukioq manna qeqertarmiut naammagittalaartariaqassapput pisoqanippallaaqaaq, taamaattumik tassa ukioq manna qeqertaminngaanniit ilaatitsissanngitsut nammineq siunnersuutiginiarpara. Qimmit perlernermut akiuussutissamik ukiut pingasukkaarlugit kapitittarnissaat inatsisitigut piumasaqaataavoq. Qimmilli nappaataanut akiuussutissamik kapitinnissaq qimmiutillip nammineq akisussaaffigaa. Uumasulli nakorsaata aamma qimussertartut siulittaasuata tamanna allanngortinniarlugu isumaqatigiipput. Uumasut nakorsaata Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni kapititsinissamik piumasaqaateqalernissaa siunnersuutigitissallugu angumeqqukkusuppaa. Lige nu skal man sikre sig, at de hunde, Maanna ilaasussat peqqissuunissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Qimmillu nappaataannut kapitissimanissaq siunissami piumasaqaataalertariaqarpoq. Sukaterisoqartariaqarpoq aamma piumasaqaat tamakku eqqortinneqartariaqarput, taamaaliorutta aatsaat qimmeqput tamakkiinerusumik illersorsinnaavarput. Qeqertarmiut Avannaata Qimussersuani peqataatitaqassanersut siulersuisut unnummut ataatsimeereerpata aalajangerneqassasoq kattuffiup siulittaasuata Mikkel Jeremiassenip oqaatigaa. Angut Nuummi GU-mi toqutseriartutut siorasaarissutullu unnerluutigineqarluni februaarip aallartinnerani tigummineqartup tigummineqarnerata ullunik 28-nik ilaneqarnera Sermersuup Eqqartuussiviani aalajangiunneqartoq unnerluussisussaatitaasut KNR-imut oqarput. Unnerluutigineqartoq Danmarkimi Riskovimi tarnimikkut napparsimasunit immikkoortortaqarfianni uninngavoq eqqartuussivimmilu sassartinneqarluni killisiorneqarnermini videoliutikkut ilaanermini marsip 29-ata tungaanut tigummigallarneqarnissani isumaqataaffigaa. Unnerluutigineqartup pisuunerminut apeqqummut qanoq inissisimanera unnerluussisussaatitaasup oqaatigisinnaanngilaa. Angut februaarip arfineq-aappaannili tigummiallarneqarpoq. Tyrkiami illoqarfiit pingaarnersaat Ankaraqaartartut meeriffioqqippoq. Tamanna qaammatit tallimat ingerlanerinnaanni pingajussaappivoq. Biilimik imminoriaatsialunni ippassaq qaartitsisoqarmat inuit 37 toqutaapput 100 sinnerlugit ikiligaasut. Qaartartut meerinermut atatillugu inuit sisamat pasineqartut maanna tigummigallarneqartut oqartussanniit nalunaarutigineqarpoq. Taakkualu kurderinut sakkulersortartunut PKK-mut attuumassuteqartut paasineqarpoq. Imminoriaatsialunni qaartartut meerineq illoqarfiup qeqqani angallaffiusumi bussit unittarfiata eqqaani pivoq. Qaartartut meerinerlu alla qaammatip ataatsip matuma siornaluunniit qaangiutinngitsoq pivoq. Inatsisartoqarfiup ungasinngisaani februaarip qiteqquttoq qaartartut meerisoqarmat inuit 29 toqutaagamik. Myanmarimi tamatta oqartussaaqataaneranik sorsuutiginnittup partiimilu NLD-mi siulittaasuusup Aung San Suu Kyiip partiimi inatsisiliortui ullumi naapippai. Tamanna pivoq nunap præsidentissaata aqagu toqqarneqannginnerani. ပြည်သူလူထုက ကိုယ်စားပြုတဲ့ Oqaluttuuppaatigut partiitta innuttaasut tunuliaqutarilluaraat, taakkulu inuit kissaataat aqagu toqqaanissamut eqqaamaneqartariaqartut. Aung San Suu Kyi novembarip arfineq-pingajuanni qinersisoqarmat amerlanerussuteqaraluarluni præsidentinngorsinnaanngilaq. Matumani allamiumik ueqarlunilu meeraqarnerat tunngavilersuutigineqarpoq. Europami avataarsualiartitsisarfiup ESA-p Proton raketsi ullumi avataarsualiartippaa. Immikkoortullu pingaaruteqartut marluk Marsip tungaanut ingeriunneqassapput. Ilisimasassarsiorneq ExoMarsimik taaguuteqarpoq. Ingeriunneqartullu taakkua marluk Marsimi uumassusilinnik ujaarlertussaapput. Ingeriunneqartup siulliup Marsimi gassit suut nassaassaanersut misissortussaavaa. Aappaa Marsip nunataani misiliutinik tigooraassaaq uumassuseqarsinnaasullu misissussallugit. ESA Marsimut avataarsualiartaamik siullermeerluni 2003-mi aallartitsivoq. Nunninnissamulli atortoq ajutoormat avataarsualiartitsineq taamani iluatsinngitsoorlugu. The very first European-Russian Mars mission is on its way. Nunatsinni aaqqissuussinerit annersaat Arctic Winter Games 2016 tallimanngormat naammassineqaannaqaaq. Aaqqissuussinerlu nunatsinnut akitsuinnaasimanngilaq. Namminersorlutik Oqartussat 22,3 million koruuninik aningaasaliisimapput. Kommuneqarfik Sermersuup aamma taamatut 22,3 million koruuninik aningaasaliissuteqarsimasoq kiisalu aningaasat atorneqartut pingajuarterutaasa missaat 23 millioner koruunit aningaasaliissutinit isertinneqarsimapput. Imaappoq nunatta katillugit 67,6 million koruunit aningaasat tassungaannaq atorsimavai. Naak silap ajornera kinguaattoortitsillunilu unammillernarsimagaluartoq nunatsinni aaqqissuussinerit annersaat iluatsilluartutut nalilerneqarpoq. Timersornikkut unammiuaarnerit. Piorsarsimassutsikkullu takutitsinerit qaangiussimalerput. Sapaatip akunnera pisoqarfiusimaqisoq qaangiutiinnaqaaq. Issittormiullu nunatsinni unammiuaarnerat iluatsilluartutut tikeraartitsisup nalilerpaa. Isumaqarpunga unneqqarissumik nangaanngilluinnarlunga oqarusullunga iluatsilluinnaqqissaartutut nalilerusullugu. Issittormiut unammiuaarnissaat ukiunit marlunni ikinnerunngitsunit piareersarneqarsimavoq. Tamannalu Arctic Winter Gamesimi internationale komité præsidentiata Jens Brinkip iluatsilluartutut nalilerpaa. Det er jo bare, at det lykkes i dag, og alle de krav, som vi har stillet undervejs, dem kan vi bare se, Ullumikkut iluatsilluartumik ingerlasoqarneranut tunuliaqutaavoq. Aaqqissuussat ingerlanneqarnerini piumasaqaatigut piviusunngortinneqartut pilersaarutillu malinneqartut takusinnaavagut. Silapilunnerup kingunerisaanik timmisartuussinerit ullormik ataatsimik kinguaattoorfiupput. Timersuutillu ataasiakkaat eqqorneqarlutik. Unammillernartulli tamakkua ilinniarfigineqarput. Iluatsittoq tassaavoq pisortat uagut kommuneqarfittut Namminersorlutik Oqartussat, privatit Namminersorlutik Suliffeqarfiit taavalu innuttaasut kajumissutsiminnik suleqataasorpassuit taakkuulluta qanimut suleqatigiilluta kivitseqatigiinnerput pitsaasumik angusaqarfiummat oqarpunga aamma iluatsitsisimalluta ilikkagaqaqaagut aamma suleqatigiissinnaalluta paasigatsigu nuanneqaaq. Arctic Winter Gamesip præsidentiata maluginiagaasa ilagaat kajumissutsiminnik suleqataasussat takutinngitsoortaraluartut aporfigineqartarsimannginneri. Det har givet nogle problemer, men det er mit indtryk, at man har været god til at løse de problemer. Ajornartorsiortitsisimapput, tamakkuali aaqqinneqarnissaat pikkoriffigineqarsimasut maluginiarpakka. Issittormiut unammiuaarneranni peqataasut 2000-ingajaat Nuummut tikeqarsimapput, kingulliillu ullumikkut angerlamut aallakaaginnaqaat. Tikeraartut peqataasut kikkorpassuit unnersiorlutik oqaluttuuttarmatigut ullut ingerlaneranni aamma upperilluinnarpara taakkua nuannaarlutik angerlakaasimassasut. Unammiuaarnerni nunarput 81-inik ujaminnappoq, taakkuinnaanngillalli. Ujaminnattut pingaarnerpaat tassaavoq inuiaqatigiit kalaallit. Uagut suleqatigiinnitsigut kusanartumik naammassisaqaratta taanna aamma isumaqarpunga puigornaveersaassagipput. AWG-mi pisortap tullia Arnakkuluk Kleist tamassa. Oi. Tassa AWG naammassiinnaqaaq. Karakteriliissaguit 1-imiit 10-mut qanoq nalilersinnaaviuk? 10-mik uagut nalilissagaluarparput. Tassa imaappoq, uagut misigisagut soorunami tunngavigalugu kisianni minnerunngitsumik nunanit allaninngaanniit tikeraartorparpassuagut peqataasut, timersortartut taakkua peqataasut sinnerlugit akisussaasut uatsinnut nalunaarnerat taavalu aamma allat soorlu angajoqqaat nunanit allaninngaanniit uatsinnut allattarnerat tunngavigalugu takusinnaavarput. Tikeraartugut nuannisarluarsimapput, misigisimapput isumagineqarluarsimasutut, taavalu aamma minnerunngitsumik aamma maani illoqarfitsinni najugallit tikeraarsimasut illoqarfinni allaninngaanniit soorlu ullumi aqqusaartut allaffitsinni naasunik pajullutik. Misigisaanngoruit nuanningaarmat arlaannik qujassuteqarusullutik. Tassa suut nukittuffigisimavigit? Nukerujussuuvoq inuit peqataarusunnerat, taamatut iluatsitserusunnerat, tikeraartoqarpugut amerlasoorpassuarnik, pissanganarsimaqaaq, assut aamma pissangasimavugut, taama aatsaat annertutigisumik suliaqaratta qanoq iluatsissanerlugu. Kisianni takusimavarput innuttaasut peqataarusuttut, kivitseqataarusuttut una iluatsikkusukkaat. Taannalu nukeralugu iluatsipparput. Suummi ilinniarfigisimavisigit? Ilinniarfigisorujussuusimavarput, qanoq pilersaarusiorneq pingaaruteqartiginersoq. Qanorlu isumaqatigiissuteqarneq kia suna kivissava, qaqugukkut suna suliarineqassava, uuma una inissikkuniuk uunga taava aappaata tigussava ila. Taakkortai, qanoq pingaaruteqartiginersoq, taakku isumaqatigiissutigeqqissaarnissaat. Aamma soorlu takuarput silarlulerpoq, tikiffissartik tikiffiginngilaat kisianni kinguaattoortoqarattaarluni. Tassanilu suleqatigut, suleqatigilluarsimanngitsuugutsigit, taanna immaqa iluatsissimanavianngikkaluarpoq kisianni iluatsipparput suleqatigilluarneq tunngavigalugu isumaqatigiissuteqarnerlu illit una suliaruk imatut taava iluatsissavarput. Taava massakkut suna tullinnguuppa? Tullinnguuppoq maannakkorpiaq suli torersaavugut, nammineq kajumissutsiminnik aamma suleqataasut torersaaqqataapput suli maannakkoqqissaaq. Torersaanerit makkua aamma naammasseriarpata, pialuutigut misissoriarlugit, taakkua inisseriarlugit. Naliliineq soorunami ingerlanneqassaaq maannakkut, qaangeqqammiinnaavipparput, suli qasulluta sinilaartussaassaagut kisianni naliliinerit soorunami ingerlassapput. Taavalu aamma innuttaasunut uterteqqinniarparput susoqarsimasoruna suna ilikkarparput, qanoq tulliani pisinnaavugut. Arnakkuluk qujanaq takkukkavit. Qujanarsuaq. Nunatsinni suliffissaaleqisut suli ikiliartorput. Ukioq manna februarimi siorna sanilliullugit suliffissarsiortukinnerulersimasoq Naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisit takutippaat. Nalunaarsukkat 3351-inik maanna amerlassuseqarput. Nunaqarfinni 512-iusut suliffissarsiortullu siornamut sanilliullugu katillugit 334-nik ikinnerulersimapput, illoqarfinni 555-inik ikileriartut. Kunngissaq Frederiup sisoraatinik arpaqataanissaata saniatigut Arctic Circle Race ukiuni 20-nngortorsiornissaanut peqataasussanngorpoq. Ukioq manna ukiuni 20-nngortorsiorluni nalliuttorsiornermi aatsaat taama amerlatigisunik peqataasoqassasoq ACR-ip komitea nalunaarpoq. Inuit 223 nunanit assigiinngitsunik 14-ineersut peqataassamaarput. Qaqortumi Amutsiviup matoratarsinnaanera tallimanngormat oqaluttuaraarput. Qaqortumilu Amutsiviup Kujataanut tamanut pingaaruteqarnera pissutigalugu pisisussaqassanngikkaluarpat, attartortussanilluunniit nassaartoqassanngikkaluarpat, Kommune Kujalleq arlaatigut ingerlatsisinnaassasoq neriorsuutigineqarpoq. Qaqortumi Amutsiviup siunissaa pillugu Kommune Kujallermi pilersaarusiornermut pisortaq ernumassutissaqannginnerarpoq. Jamen, det er jo så typisk det offentlige, der må ind og hjælpe til, hvis ikke der er nogen private, der vil og kan. Namminersortut ingerlassinnaanngippassuk pisortat arlaatigut aaqqiissuteqartariaqassapput, kommuni imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat taakkualuunniit ataatsimoorlutik arlaatigut aaqqiissuteqartariaqassapput. Ingerlaannarnissaami pingaaruteqarpoq. Det er vigtigt, at det kan blive drevet videre. Amutsivimmik ingerlatsisut kingulliit LNS aatsitassarsiortunut sullissinermik aalluttaqarnerulernissartik siunniussimagamikku Amutsiviullu aamma atuisukippallaarnera pissutigalugu attartornerminnik unitsitsilerput. Kilisaateeraq tamanna raajarniutaatillip ernumassutigigaa tallimanngormat ilanngutassiaqarpugut. Ila taamaattoqartussaanngikkaluarpoq. Maani Kujataani taanna Amutsivittuarigatsigit qaninnerpara Nuuk amutiffissaq avanerujussuarmiikami ila naamik taamaatussaagunanngikkaluarpoq. Amutsiviup attartorissaarutai illutaalu Kommune Kujallermiit pigineqarput. Amutsiviup namminersortunit ingerlanneqaannarnissaa piginnittut neriuutigigaluarpaat. Vi vil helst have nogle private til at overtage det. Namminersortunit ingerlanneqarnissaa kissaatiginarnerpaatipparput, qanorluunniilli pisoqaraluarpat ingerlatiinnarneqassaaq. Pisisussaqanngikkaluarpat ingerlatseriaammik arlaatigut nassaarniartariaqassaagut ingerlaannartariaqarpormi. Aalisartut aamma Amutsiviup matuinnarneqannginnissaanik neriuuteqarput. Tassa neriukkaluaqaanga soorunami, aamma angallattarpassuasiit tamakku 10 tons sinnillit amuneqarsinnaannginnami annertunerusumik Qaqortumi Amutsivik kisimi taanna amusinnaasaramik angallattat taakku anginerumaalaartut. Masser af planer, ja. Kommune Kujalleq aamma neriuuteqarpoq. Det håber vi. Vi har bredt det vidt ud nu. Tamanna neriuutigaarput, siammarteringaatsiarsimavugut nuna tamakkerlugu aviisitigut kommunip nittartagaa aqqutigalugu Danmarkimi Europamilu takoqqusaarutitigut aalisakkanillu suliffissuit ilanngullugit neqeroorfigineqarsimapput. Soqutiginnittoqassasoq neriuutigaarput. Så vi håber, der er nogen, der er interesseret. Amutsiviup illuutigisaa sisamaasut siunertanut sunulluunniit atorneqarsinnaasunngorlugit Kommune Kujallermiit aamma attartortussarsiunneqarlutillu tuniniarneqarput. Taavalu Qeqertarsuup Tunuanut saariarta. Piffissaq imaaligaluartoq Aasianni umiatsiaararsortut suli aalittapput, sikoqannginnerami atorluarneqarpoq. Aasiaat imaalinerani ullumikkutut issinnera takornartaanngilaq. Takornartaaneruvorli suli sikusimannginnera. Umiarsuit taamaalinerani tikinneq ajortut suli tikittarput. Sikusimannginneralu umiatsiaararsortut aamma atorluarpaat. Taamaalinerat aalisarneq ajoraluarpunga siullermik. Sikungaanga soorunami sikuusarput umannasaarput uninngaannartarnikuuvunga annerusumik. Imaalineranimi umiatsiaararsortut aalisarsinnaaneq ajoraluarput. Tunniornikuugama uanga ukiukkut annerusumik uninngasarpugut amerlanerit. Kisianni uanga amerlanerit aalisarput umiatsiaararsortut. Sikusimannginnera aamma qamani pisiniarfimmi ulapaartitsivoq. Tunniuteqangaatsiarpoq, taavalu uku saniatigut Akuersissutillit qaleralinnut saarullinillu ammaanneqarneri avannaani assut malunniuteqangaatsiarput uagut pisiniarfigisat pisiniarfitsinnut. Tassa qassutit qimissersugassat saarullinnut atortut tassa 80 millimeterit nungoreerput. Sikunissaami ilimagineqarnerluni. Ilimagivallaanngilara marsi qiteqquteriartoq annerusumik sikunngitsuusariaqartoq. Aamma sikunngitsoorpoq oqarnera massakkut. Aatsaat issiliallalaarami manna umiarsualiuppusi. Annikitsuaqqamik. Qeqertannguarluni angunngilaat tassa sikutuaq. Sikunngilagut saappu kiu tamaasa sikut. Tassa atorluarniarsaapput aalisarluta. Silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpoq, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.